Kotor belai no hamiani bagai tongko songlugorok jengjalok laikha Kamalpur erar parani simi manek bandar hatijora 208 Lomber Lahar Kotor belai no derajak harpek bai hakor kotor ni daratei malkhong thangla suklai thokliya harpego kchawi tongkha malkhong khognei jora kolokromai malkhong kchawi ma tongkha koksel samung kasaka sal kolokromai no lama hamya fia kebos namnani bagai ya presheya hinei jora kolokromai lama snamjagya 208 Lomber Lahar Kotor Kamalpur erar parani simi manek bandar hatijora tini krakshal fungni malkhong thangla suklai thanio kotor jengjalok laikha laharni kurung thayo harpek angjaktai hakorni daratei manai tuinai malkhong khongnei harpego kjaka haini bagai fungni simi Kamalpurni simi ambasa thangla suklai mani laharo malkhong kjanani nangka thangla suklai nei rok jengjalo klai khadulaikha koksel samuk salkolokromai lama hamia phano PWD tangbedik ni bkhaktei snamnani shaktharjakliya hinei wati pantini jorani bagai tebo krima singsa angkha tabuk hinke abono kare salbrum thangla suklainai malkhok mothornai rokni khukni kogo tebo srai ungo jengjalo tongmani kokro কি হইছে কওতো সকালে আইছি লংশন থেকে এখন তো রাস্তা খুবই খারাপ মানে যত সকাল করে রাস্তাটা ঠিক হয়ে যদি ভালো লাগে রাস্তায় একটু প্রবলেম আছে বহুত গাড়ির অসুবিধা হয় তোমরা কোন জায়গা থেকে আইছো লংশন এইটা সকালে কোন সময় আটকাইছে গাড়িটা তোমার 8টা সকাল 8টা এখন তো রাস্তা পুরো জাম হয়ে গেছে গা পুরো সকাল থেকে এখন তো অল্প খুলছে দাও আরেকটা গাড়ি পেছনে আসলে এখানে বলছে আরেকটা yang kejajak malkhong rok no dagari tonglai phano okok tmano si tongfru phano malkhong rok kahamke lai manbai sugyakho leria wino lams namai jengjal rok no sakaknani sanmungo khadumung phunuk laika amchaini lukurok bureau report news